Bismillahirrahmanirrahim. لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه بنية القبول وتمام كل سهول مأمون بلا حضرة سيدنا وحبيبنا وشفيعنا الرسول صلى الله عليه وآله وسلم، ثم إلى أرواح جميع أهل بيته الكرام والصحابة والقرابة والتابعين وتابع التابعين إلى يوم الدين، خصوصا إلى روح سيدنا الحسن البصري وسيدنا جنيد البغدادي وسيدنا الشيخ عبد القادر الجيلاني وسيدنا الشيخ محمد بن عبد الكريم السمن المدني، وإلى روح مولانا الشيخ محمد أرشد بن عبد الله البنجري والشيخ محمد كشف الأنور بن إسماعيل البنجري، وأرواح جميع مشايخنا ومعلمينا ووالدينا وأمهاتنا وقراباتنا وأصحابنا وجيراننا أجمعين وذوي الحقوق علينا، ثم إلى أرواح جميع إخواننا المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، أن الله تعالى الكريم الرحمن الكريم المنان يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويمن علينا وعلى ذريتنا أجمعين من بركاتهم وأنوارهم وأسرارهم وعلومهم ونفحاتهم وخصوصيتهم وكراماتهم في الدين والدنيا وآخرة، وأن الله تعالى يرزقنا وإياهم الشفاء العاجل من جميع الأمراض الباطنة والظاهرية، ويرزقنا وإياهم طول العمر إلى فوق 100 سنين في صحة كاملة وعافية كاملة إلى كلمة الدين والإخلاص والصدق واليقين وحسن الخاتمة عند الموت في خير وعافية، ولا يعذبنا وإياهم في الدنيا وفي البرزخ وفي القيامة، وأن الله يدخلنا وإياهم برحمته جنة الفردوس بغير حساب، وعلى كل ما نوى بصدق صانع إلى حضرة النبي. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم لدى كل حرف كتب ويكتب أبد العابدين ودهر الداهرين. رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين. وقال رضي الله عنه: لا سيما المسلمين فعاملهم بالشفقة الكاملة حتى من يعاديك ويحسدك، فإن الإنسان ضعيف فاشهد حقيقة ضعفه وضعف ضعفه، وارحمه ولو كان في حال عداوته لك، فإنما يرحم الله من عباده الرحماء. Supaya kita semuanya senantiasa mendapat curahan tambahan dari rahmat-rahmat Allah mulai sekarang sampai ke dalam surga. Kita hendaknya berusaha ikhtiar sambil berdoa, yaitu dengan perangai yang paling utama, yaitu bersifat maras kasihan kepada seluruh ciptaan Allah, baik yang mempunyai roh maupun yang tidak mempunyai roh, terutama orang-orang yang membaca 2 kalimat syahadat dimanapun berada. Maka hendaklah engkau bergaul dengan sesama Islam dengan membawa maras kasihan hati kepada seluruh mereka itu, terutama orang Islam yang engkau marasi sempurna itu, yaitu orang Islam yang memusuhi ia akan engkau, atau orang Islam yang menghiri dengki ia akan engkau.
Jadi diumpamakan diri kita, wujud kita ini dari ujung rambut sampai ke ujung kuku adalah lampu rahmatnya Allah. Tidak ada di badan kita yang bukan rahmat Allah. Misra rahmat Allah di badan kita. Maksud badan di sini mulai ruh sampai jasad. Kemudian lampu ini bernyala, maka cahayanya supaya kita sampaikan ke seluruh ciptaan Allah. Nur yang ada di badan kita disampaikan cahayanya itu kepada seluruh ciptaan Allah, yaitu rahmah, sifat maras kasihan tadi. Lebih-lebih lagi yang kita marasi itu dengan maras yang sempurna. Orang Islam yang memusuhi ia akan kita, atau orang Islam yang menghiri dengki ia kepada kita. Jelas saja kan? Jelas kan? Jadi kita diperintah supaya lampu nang di awak kita, lampu rahmat, jangan dicopot atau diambil Tuhan atau pecah. Lamun pecah lampunya, cahayanya kadada lagi, bahkan membahayakan ke orang lain karena orang lain bisa kasalukutan. Konslet, kalau sudah hilang sifat maras kasihan, konslet listreknya kebakaran di rumah tangga. Kalau kita sudah kada maras kasihan lagi, rumah tangga semuanya berantakan. Bini kita sariki, laki disariki, anak dimarahi, bangsana kada dikatujui. Pokoknya rumah tangga kita menjadi api kebakaran. Apabila sudah di rumah ini hilang sifat syafaqah kamilah. Padahal selain daripada ciptaan Allah, ditambah lagi sama-sama Islam, ditambah lagi sudah menjadi pula warga, balaki babini, sudah jadi sarumah. Maka penting sama sekali masalah maras kasihan ini, supaya kita umpama jua dosa yang sudah dikaji kita jauhi dengan taubat. Kemudian suruhan Allah sudah digawi jua. Kemudian kada melihat lagi keburukan-keburukan makhluk Allah, lalu diberikan tiket untuk husnul khotimah. Tapi apa artinya kalau hanya begitu aja, tanpa limpahan rahmat Allah? Ini yang paling terakhir sesudah mengenal Allah dan lain-lainnya daripada rukun iman nang 6, sesudah mengenal rukun Islam dan mengamalkannya, kemudian mengamalkan akan akhlak-akhlak yang disebut di dalam setiap sifat 20, seperti wujud semalam, zikir, kidam, syukur, baqa, istighfar, dan seterusnya daripada akhlak-akhlak itu. Disambung pula supaya kita ini menjadi orang takwa. Takwa itu menjauhkan yang dilarang Allah. Sudah dilajari yang dilarang Allah atau dosa, sudah saban butingan nang di anggota 7, kemudian dosa nang seluruh badan.
kitabnya ada untuk dimutalaahi, bukan mendengar benar aja. Kalau mendengar limbahnya bulik hilang. Ini kitabnya dibacakan Mbah Bulik kawa ulang membuliki di rumah. Kemudian selesai itu, lalu pembagian dosa nang gana lawan nang halus. Apabila nang gana, maka untuk menyelesaikannya harus dengan taubat. Nang halus cukup dengan sembahyang 5 waktu sudah dihapuskan. Kemudian yang halus bisa menjadi dosa besar disebabkan 6 perkara. Di antaranya waktu mengerja dosa yang halus itu ketahuan orang lain di tengah umum dan lain-lainnya. Kemudian lalu bahaya-bahaya dosa supaya kita takutan melaksanakannya dan supaya kita ampih menggawinya apabila tagawi dosa yang sudah dikena beberapa hari yang dahulu dibacakan itu, yaitu bahaya-bahayanya. Di antaranya seumur hidup siang malam kita mengaji, belajar ilmu, kada dibari Tuhan paham, tetap bungul masuk di telinga kanan, keluar di telinga kiri, kada mau barikit, apalagi ma'amalakan. Siang malam mengaji, ya tapam babal, kada mau barikit, kada mau ingat, apalagi memakai. Gara-gara masih kotor lagi. Biar mengaji ke luar negeri, limbahnya bulik baujung sasengot, maksudnya baujung umur tua. Lamun alim atau berhasil kada jua. Tapi namun dosa sudah diampihi, kada membuliki lagi. Walaupun mengaji di rumah aja, insya Allah menjadi orang nang mulia, yaitu al-ulama warasatul anbiya, menjadi orang alim, khalifah Nabi. Yang penting dosa dijauhi. Ilmu dari Tuhan, kada maunjuk Tuhan kecuali lawan orang nang kada badosa. Lamun dosa digawi, Tuhan kada maunjuk ilmu kepada orang itu. Ruginya kita menuntut ilmu siang malam duduk uyuh pinggang, boongkos banyak duit habis, mata kalat, sekalinya kada berhasil. Aturannya kalau sudah 10 tahun mengaji menjadi ulama, tapi kenapa lebih dari 10 tahun akhirnya bukan menjadi ulama tetapi jadi yang lain pada ulama mintu aja sudah. Apang kebanyakan ada yang jadi itu, jadi ini, jadi, tapi asalnya sekolah. Memang dasarnya sekolah, tapi sekarang jadi apa? Apa melanjutkankah? Apa menerusankah? Yang disekolahkan itu atau kemana larinya? Nah itu disebabkan dosa. Sadar kada sadar terserah. Apabila bersifat tawadu pasti menyadari, pasti mengakui bahwa aku adalah berdosa. Buktinya kada berhasil. Ya ketidak banyak benar keluar ulama-ulama khalifah Rasulullah per tahunnya, nang sanggup menggantikan guru-guru nang sudah meninggal nang dahulu-dahulu. Tapi kenyataannya lain dari nang kita maksud. Kalau dunia setahunnya berapa nang jadi dokterandus, sampai labihan pegawai. Tapi kalau guru tidak ada kata-kata labihan. Yang ada hanya
kada cukup guru. Padahal nang mengaji kitab banyak benar. Nah, kenapa nang mengaji ini kada berhasil? Buktinya semacam aja. Masalah tajwid, makharijil huruf, itu aja dulu. Kenapa jadi banyak nang kahada fasih? Tidak ada lain sebabnya adalah karena dosa. Seandainya dosa sudah habis, niscaya diberi Tuhan, diunjuk Tuhan ilmu fasih membaca huruf. Apabila fasih membaca huruf, maka kada kekurangan imam. Kada ragu-ragu lagi mengikut sembahyang berjamaah karena imamnya fasih, khatibnya fasih. Tapi kalau dosa ada, tajwidnya kada dibari Tuhan, lalu bacaan kada fasih, lalu jadi imam kada sah karena ummi derajatnya, bukan qori. Apabila menjadi khatib, sedangkan khutbah itu menempati 2 rakaat zuhur, jadi hukumnya sembahyang. Oleh sebab itu khatib wajib ba'udu, kada boleh batal udunya. Apabila membaca khatibnya kada fasih, maka 2 rakaat sudah nang kada sah sembahyangnya. Apalagi inya jadi imam pulang, lalu tersalah pulang membaca huruf Fatihah, sama masjidan mulai di dalam sampai keluar masjid kada sah Jumatnya. Karena nang jadi khatib imamnya bukan qori tetapi ummi. Apalagi ditambah pulang tuan khatib dan tuan imamnya makanannya saban bulan menerima duit nang sudah diketahui hasil daripada nang haram. Kenapa jadi kada kawa meninggalkan nang haram? Dosa. Tuhan kada memberi taufik untuk meninggalkan nang haram. Tuhan kada memberi taufik untuk mengerja nang halal, kecuali orang nang taubat dari segala dosa. Nomor 2, sesudah kada diberi ilmu orang nang masih berdosa, yaitu rizkinya diambil Tuhan berkahnya. Semestinya apabila rizki itu dapat, maka inya bertambah dekat dengan nang memberi. Lihat kucing, apabila diberi oleh manusia makanan dan iwak, maka si kucing tadi menggiring lawan nang memberi tadi. Duduk dihiga lamun sidin duduk, berjalan menggiring lamun sidin berjalan. Karena si kucing tadi nang kaya paham cara-cara terima kasih. Baparap lawan nang memberi. Adapun manusia, apabila diberi Tuhan rizki sampai bakalabihan rizkinya, ya kapakaian banyak, duit bertambah, rumah bagana, makan minum nyaman-nyaman, paguringan bagus dan sebagainya. Tapi kenapa? Tingkatan ubudiyah, tingkatan wirid, tingkatan ibadah, kenapa jadi merosot? Tidak ada lain penyebabnya dosa.
maka tambahan-tambahan rezeki itu bukan nikmat, tetapi namanya istidraj, yaitu lanjuran. Sanastadrijuhum min haitsu la ya'lamun wa umli lahum inna kaidi matin. Innallaha yumli lidh-dhalim hatta idza akhadahu lam yuflithu. Kami melanjur akan mereka itu sekira-kira mereka itu tidak merasa lanjuran tadi, bahkan merasa aku orang nang sudah wasil, aku orang nang sudah mencapai derajat soleh, cucuk lawan ngaranku saleh. Buktinya aku rezeki datang terus, kada dingalih. Nang memenderi membisikin itu hantu iblis, nafsu dan bungul. Itu nang memenderi. Merasa soleh, buktinya rezeki nyaman datang terus. Padahal ingat lawan Tuhan menurun, wiritan-wiritan tertinggal. Bahana pagawian arrene sadono kasih tu kamari habis waktu. Istilahnya dibari oleh Tuhan, limbah maambil dibawa tajun. Kayak apa tajunnya? Limbah tuntung makan guring, limbah bangun guring makan, limbah tuntung makan guring, mbah tuntung guring makan. Pas bagar ujar Arab sapi. Tengah malam pang pulang pukul 4, parak bana subuh sudah 3/4 jam aja lagi kurang bang pukul 4. Jam beker babunyi reng, sekali bangun pukul 4 alhamdulillah. Apa bangun? Mamati ibunyi jam limbah itu guring pulang. Padahal duit bertambah, kadang ngalih mencarinya. Pakaian, minuman, makanan, rumah tangga luar biasa. Ujar si Samot ya kanya bapanda. Kamana lah utak sutuan haji itu mah hendak. Taga Samot kada bisa bapanda. Dibari macam-macam sekalinya haram memalingi. Artinya memaling itu membari murid, lawan orang membari kada mahadap. Ya ka istilah orang belajar lawan guru tak. Puluhan tahun guru melajarinya, sekalinya kada heran-heran lagi lawan peguruan. Kada berterima kasih, kada membalas budi. Durhaka ngaranna eta. Wa umli lahum, urang itu aku berikan tempo antara dua tempo. Apabila inya sadar, taubat inya babulik inya bapak. Tapi apabila tetap kada sadar juga, inna kaidi matin, sesungguhnya siksaanku sangat kuat. Di dalam hadis Allah Ta'ala memberikan waktu bagi orang-orang yang berbuat zalim. Apabila sampai waktunya habis, maka tidak bisa orang zalim itu melepaskan diri dari siksaan Allah.
Kalau dahulunya pukul 4 malam bangun, lakas kapauduan, lalu baudu, lalu sembahyang, lalu baca Quran, lalu membaca istighfar Hasan Basri, lalu membaca Dalailul Khairat, lalu berdoa lawan Tuhan, hanyar sembahyang qobliyah subuh, hanyar sembahyang subuh, kemudian lalu tarekat Syekh Saman Madani, lalu tarekat Haidarusiyah, lalu tarekat Ahmadiyah atau Idrisiyah, lalu pulang zikir At-Tasiyah, lalu sembahyang akan isyraq atau buha, nang wayahini kada lagi. Bangunnya orang sudah koma, Mbah Tuntung sembahyang subuh ke dapur mencari makanan minuman, jauh banget. Jauh sudah. Kada bisa berterima kasih lawan Tuhan, sasar beundur daripada Allah. Tunggu jar Tuhan, wa umli lahum inna kaidi matin. Innallah yumli lil zalim hatta idza akhadhahu lam yakun apa lam yuflithu. Jadi ilmu kada dibari kurang nang berdosa, rezeki kada beberkat. Arti rezeki nang beberkat itu sama lawan ilmu nang beberkat. Ilmu nang beberkat itu ilmu nang menghampirkan diri kita kepada Allah. Nah, rezeki nang beberkat itu rezeki nang menjadi jambatan kita untuk mendekatkan diri kepada Allah. Apabila cagar bajauh lawan Tuhan, itu namanya bukan berkat, itu namanya lanjuran. Waspadalah, waspadalah. Lalu takutan mangarja dosa nang balung, nang sudah bang takutan kada bertaubat, lalu bertaubat. Cara bertaubat sudah selesai dipadahkan, bersih sudah, dilajari pulang pakaiannya lawan baharum-harum bagus-bagus, yaitu kewajiban-kewajiban. Di antaranya kewajiban di hati dan seterusnya. Sudah selesai nang itu, lalu nang dikhawatirkan, yaitu mati kada beriman. Supaya mati beriman, dibacakan kitabnya nang ringkas, isinya hanya satu, yaitu kada boleh melihat kekurangan orang lain sedikit pun. Wajib kita itu buta dari aib orang lain. Tetapi kalau aib diri sendiri, maka wajib kita berkacamata memeriksanya. Orang berataan bagus, kita kadada bagusnya. Maka itulah hendak mati beriman. Terutama di rumah tangga dulu. Melihat sesama yang di rumah tangga ini kebaikan masing-masing, jangan melihat kekurangan masing-masing. Umpama bamadu nang saikong melihat kebaikan nang saikong melihat yang kebaikan saikong, nang baduan ini melihat kebaikan nang saikong ini. Jadi bamadu itu apabila melihat kebaikannya, kada melihat kekurangannya, sudah ada teket gasan mati beriman.
Tapi kalau masih melihat keburukan akan madunya, itu teket mati baiman belum dapat lagi. Lamunnya mati pas kada baiman, teket kada bisa. Maka mati itu ujar Nabi di akhir zaman banyak mendadak. Banyak mendadak. Nabi memasani ikam di akhir zaman jangan tapi keluar rumah. Lalu kita hubungkan mati mendadak dengan jangan tapi keluar di rumah. Perintah Nabi nih. Pertama Nabi madahkan banyak mati mendadak. Yang kedua jangan keluar rumah. Napa hubungannya? Coba lihat. Adakah orang yang di dalam rumah mendapat kecelakaan dirujuk motor? Nang rajin kecelakaan dirujuk motor, dirujuk sepeda motor, rabah di sepeda, mesti dikartak. Kartak itu luar daripada rumah, cucuk Nabi memadahkan. Maka matinya mendadak. Nah disinilah kita yang sudah tuha-tuhaan ini jangan mendidik anak-anak kita nang balum baakal. Jangan sampai kita melajari anak kita mati mendadak di tengah jalan. Coba kalau anak kita itu belum masanya lagi berakal, sudah naik sepeda, lalu kuliling-kuliling di higa rumah. Sewaktu-waktu nengarankan anak kada bakal, tak rabah sepedanya, tak dahulu kepala nang gugur. Kepala nang gugur kan anak ini gugurnya ke semen, maka menjadi geger utak. Dibawa ke dokter, dibelah utaknya, mati. Jadi jangan dikira Jepang yang maulah sepeda-sepeda halu-halusan itu adalah menggembirakan anak orang Islam. Bahkan di sana tipu daya syaitan dan iblis untuk supaya anak-anak orang Islam ini banyak nang mati mendadak. Sadarlah, sadarlah, sadarlah. Kalau sepeda itu kita ampunnya, diinjamakan ke anak orang, lalu anak orang rabah, lalu geger utak, nang kay mapa pulang masalahnya. Ini bisa terjadi bunuh babunuh. Nyawa jua menginjami anak unda sepeda, habis anak unda pecah kepalanya gugur, kadakah jadinya? Atau sepeda motor diinjamakan lawan kawan, tarujuk lawan motor terak, maka kada bisa sepeda motor anak unda aja nang di rumah menjami lo datang ya membawa kapal. Gara-gara nyawa anak nyawa menjami anak unda sepeda motor, jadi sampai anak unda tarujuk apa terak, turun nyawa lawan kapak sebutnya. Lalu jadi permusuhan dan dendam nang berkelanjutan. Jadi nang ulun sampaikan ini adalah hadisnya Rasulullah SAW. Rasulullah itu rahmat, sidin itu lampu nang memancar-mancarakan rahmat ke alam semesta, supaya kita dan anak buah kita jangan kecelakaan di tengah jalan. Di akhir zaman jangan keluar rumah banyak di rumah kecuali penting banan. Tapi anak-anak kita kasihan. Apalagi rumah parak sungai.
anak buah kita berjalan, alasan kita baulah rumah parak sungai supaya nyaman bahera, kada mencium baunya. Sebab kalau bahera di sungai, tahinya bermanfaat kepada iwak. Padahal anak kita nang bisa berkunyung, apalagi nang belum bisa berkunyung, banyak nang mati lamas. Jadi kalau sudah kita itu hendak selamat, maka jagalah generasi yang akan datang. Jangan sampai cilaka di tengah jalan, jangan sampai mati lamas. Mudah-mudahan ini menjadi renungan kita, supaya kita jangan sampai berdosa lawan anak kita yang akan datang hidupnya sesudah kita wafat. Kada gampangan geger utak sepeda rabah atau sepeda motor rabah, kada gampang. Biar bakupiah halim kada tahan juga. Ada kalau ini kan masing-masing bahalim nang kopiah nang ada kacamata langsung di mukanya sini, kayak orang nang di film barat tuh. Napa ngalnya? Ye helem. Ulun ingat ngaran Tuhan Halim. Nah. Mudah-mudahan almarhum Guru Haji Kashful Anwar nang kita setiap pengajian bakirim Fatihah lawan sidin. Saumur hidup kada pernah bersepeda. Matinya sidin kada pernah gugur di sepeda. Anak buah kita ini cagarnya menurut lawan kita. Lamun kada sing obahan kita nih, apalagi nang sudah Tuhan ini nah menukar sepeda nang BMX, lalu na berjalan nang sudah tua, lalu memakai sepeda BMX. Anu kasihan cucu kita, ujar cucu, kai sama aku umur. Lamun kita juga apabila rabah batis sampai, ya kalau kayak apa aja menjalankan BMX itu putar sehingga tangan kita balapas sambil meninjak kada apa-apa, karena sudah bisa benar membagi awak, menimbang awak. Tapi anak kita tatkala melihat kita bersepeda BMX, inya umpat inya belum bisa, napa hasilnya rabah malulu. Baiklah mun tangannya aja nang luka, lamunnya patah tangannya, lamunnya matanya terkena setang bujal matanya, lamun terkena kepalanya geger utak, nang kaya apa urusannya. Apalagi bisi anak seikungannya nang diharapkan menjadi orang alim, lamunnya gonor. Di mapa hendak alim, lamun lagi halus kesehatannya kada dijaga, keselamatannya kada dipelihara. Mudahan kita tawadhu, mudahan hati kita berendah diri, mau menerima nang hak. Apabila nang dipender ini hak, hati kita menentang, ngarannya sombong. Karena arti sombong raddul hak, kada menerima kata-kata nang benar.
Kemudian sesudah kada melihat lagi aib orang lain. Ada ini kan nasihat sarannya. Sudah kada melihat aib orang lain lagi. Di rumah tangga aja dulu, terutama madu dengan madunya. Ini sangat penting. Biasa nang rajin bahirian, nang rajin melihat kekurangan tu orang pemadu. Masing-masing melihat kekurangan kawannya dan sanaknya. Itu biasanya. Jadi lamun minto jelas bana sudah, nang cagar mati tak ada beriman jelas bana sudah. Kemudian ulun menyambungi nang tadi, biar dulu nang inilah aja, biar aja dipadakan orang gaduh-gaduh bacaan, biar aja bercampur daur, biar aja sambungan nang tadi nah ada di hati pulang sambungannya. Masalah diri kita dan anak-anak kita, bahkan bini kita. Ayat Quran berbunyi, Qu anfusakum wa ahlikum nara. Jagalah diri kamu dan keluarga kamu daripada siksa. Di dalam hadis, irba'u ala anfusikum, marasilah segala diri kamu. Lalu kita hubungkan memarasi diri dan menjaga diri dan anak buah, yaitu masalah kesehatan. Kita kaitkan ke sana. Allah Ta'ala berfirman, ya ayyuhar rasul kulu minat thayyibat. Di dalam ayat lain lagi, kulu washrabu wa la tusrifu. Yang pertama, hai segala rasul, termasuk umatnya, makan oleh kamu min sebahagian thayyibat yang halal, cocok dengan selera, kada bertentangan dengan kesehatan. Itu thayyibat, maknanya cocok. Pertama halal, dua cocok dengan selera, tiga tidak bertentangan dengan kesehatan. Kemudian ayat kedua, makan minum jangan limpat. Hadisnya, nahnu qaumun la na'kul hatta najuha wa idza akalna fala nasba. Kita orang Islam kada makan kecuali merasa lapar. Apabilanya lapar lalu makan, kada mau kanyang. Itu kita. Kalau orang kafir balai, baluman lapar makan sudah. Apabila makan sebanyak-banyak. Itu beda antara Islam dengan kafir di bidang makan minum. Nah kemudian, nang kita bicarakan di sini untuk diri anak buah hubungan kesehatan. Karena menjaga diri dan anak buah bidang kesehatan hukumnya wajib. Ini mudah-mudahan menjadi perhatian kita sabarataan. Di sini masalah kesehatan sudah dilaksanakan setiap hari Minggu semalam. Di kiau dipinta spesialis dokter berbicara 1/2 jam sebelum membaca kitab. Ian masih ingat. Nang pertama masalah paru-paru, sampai kepada masalah jiwa, sampai ditutup pulang masalah keamanan. Polisi nang berbicara Kapolresnya, ditutup masalah pembangunan oleh bupati. Rasanya ulun masih banyak kejeragi dosa lawan jiran di sini, karena ulun kada tapi tahu di kesehatan. Jadi hendak menjaga akan jiran masalah kesehatan, ulun kada sanggup. Oleh sebab itu minta bantuan lawan dokter nang ahli di bidang kesehatan masing-masing penyakit.
Tapi karena waktunya hanya setengah jam, ulun merasa berdosa lawan jiran. Banyak jiran yang kada tahu cara-cara menjaga kesehatan karena telinga kada mendengar. Dalam kan itu, waktu kita mengadakan di sini dokter berbicara masalah kesehatan, banyak nang di telinga ulun nang kada nyaman didengar. Ada nang madakan ulun itu mencari wibawa, ada nang madakan ulun itu mencari nama, ada nang madakan ulun itu mencari macam-macam. Dengan adanya majelis dilainakan dari majelis nang lain, macam-macam lah penderan-penderan di telinga. Nang selalu ulun itu setengah malam mencocokkan air mata, karena ulun manusia nang biasa juga bisa menangis juga mendengar pander nang kada nyaman. Padahal niatan ulun insya Allah kada ada urusan nang kakak itu kada ada. Urusannya kada lain, hendak supaya jiran ini tahu masalah kesehatan. Nang kedua wala tusrifu. Ujar Tuhan tadi, makannya minumnya sebahagia. Ayat yang kedua jangan limpah. Jadi secara ringkas saja, diri kita, bini dan anak buah kita masing-masing rumah tangga